Merhaba arkadaşlar. Yolda bir kedi bulduk. Evet. Nasıl bulduk? Merhaba. Nasıl bulduk? Yüksel Market var. Evet. Dondurma almaya gidiyorduk. Dondurma yok. Challenge için. Evet. Dondurma yokmuş. Yarın çıkacakmış. Dondurma alamadı. O yüzden challenge için Ronda ve Benim almaya gittik. Benim almaya giderken Yüksel Market'in orada arabalar park ediyorlar bir sürü. Orada bunu tasmalı halinde bulduk. Tasmasını çıkarttık tabii ki de. Ama çok tatlı, çok tüylü ama. Bir tane daha kedimiz oldu. Çok güzel ama. Keşke Hem evde pamuk hem de bu. olarak. Yani Pamuk bile nasıl desem sanki 5 gündür sokakta duruyor. Patileri böyle kapkara olmuş. İnşaatlarda geziyor, yemek arıyor gibi. Yani böyle kapkara. Ev kedisine benziyor. Bugün belediyeler kapanmış ama yarın belediyeyi arayıp bunun sahibini bulmasını isteyeceğiz. Bunu evde böyle besleyemeyeceğimiz için odunluğa koyacağız. Yemeğini, suyunu koyacağız. Hadi gel bakalım. Değil mi? Hasta mı değil mi, aşılı mı değil mi bilmediğimiz için odunlukta besleyeceğiz dediğim gibi. Yarın belediyeyi arayalım, bunu küçük kedinin sahibini bulalım. Ama çok tatlı değil mi? Tam da ev kedisine Evet benziyor. arkadaşlar. Çok tatlı. Tombul tombul, tüylü bu. Hadi gel bak. Çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Bak bakayım. Yolda bir abla gördük. Kediyle selfie çekindi. Ben böyle kucağında tuttum, abla da selfie'leri çekti kamerayla. Ya çok tatlı bir kedi. Ev kedisi olduğu çok belli ama. Sanki böyle sokağa... Şimdi annem odunluğu açacak ve koyacağız. Şimdi bunu öyle. Dur bakalım seni şöyle koyalım. Hafif de tutalım. Mamanı yesen. Biz de eve Çok getirdik. şirin arkadaşlar. Pamuğun mamasından koyduk önüne. Çok tatlı. Su da doldur su desen. Susamıştır. Tamam. Bunu da koyalım kedi. Dök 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 Zeynep dök ne kadar dök dökeyim? dök tamam. Koy şuraya da. Aa, yarısı çok gitti güzel. zaten. Tamam tamam. Okay. Oraya ağırlık verdi ya. Bak bundan da iç. Bu da su. Su, su. Tamam artık. Ay istersen kuyruğuna basıyor muyum? Kuyruk tüyüne tabii ki de. Aa, su da iç, su da. Arkadaşlar bu da Sadece benim yemek yeme, su da kuzenim. iç. Zehra Gül. Zehra Gül merhaba yap. Merhaba. Zehra Gül bak. Zehra. Bak görüyor musun? Arkadaşlar su bile içmiyor. Sadece mama yiyor. Sudan da bıkmış. Çok acıkmış. Tövbe. Mamayı çevirdim ya. Aha yanında bir tane daha. Aa, o kedi de beni sevdiriyor. Tüm kediler kendisini sevdiriyor bana arkadaşlar. Oh gel maşallah. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Arkadaşlar yaramaz da geldi. Aa, hayır. Bu da bahçede beslediğimizden beri duran kedi. Küçüklüğünden beri bu bahçede büyüttük arkadaşlar. Anne oldu, kaç kere doğurdu, yavru yaptı. Ay tövbe. Sen burada yemeğini ye, bunu da Yaramaz. gösterelim. Anyam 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 anyam. Bu da yaramaz arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Bu zaten bunun patileri de zaten birazcık kararmış maşallah da. Bu sokakta olduğu için kararır da. O bayağı Gidiyor. pis. Ay. Kavga etti arkadaşlar. Zeynep tut. Yaramaz. O gitti ha. O girsin. Kesinlikle yaramazdan korktu. Hayır mamasına saldırdı ya. Bence de birazcık. Yaramaz. Kıskandı bence bu gidişle. Ama buna da veriyor. Evet. Mamalara baksana. Kediyi odunluğa koyduk. Miyavlamıyor da iyi yani. Yarın belediyeyi arayacağız sahibini bulsun diye. Yaramaz. Arkadaşlar bu da acıkmış. Gelmiş birlikte kavga ediyorlar. Ettiler böyle. Buna da veririz. Bu zaten bir çırmık attı mı gidiyor. Bunu da kuru mama vereceğiz şimdi. Kızım. Sana da mama veririz. Tamam mı? Bunu Yaramaz da çok tatlı. Değil mi? Sen de sabah. Kızım. Oy Zeynep elinden korktum. Kızım. Ya. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Patisine Dil yiyor. öğreteceğiz artık. Bana mama verin diyor. Bana mama verin. Görüşürüz. Niye? Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, ben şimdi okuldan geldim. Kedinin sahibini bulduk. Bizim bulduğumuz yerleri annem araştırmış, bulmuş kedinin sahibini. Yüksel Market'in arka tarafında pet shop varmış. Yani hayvan satan yer. Oradan kaçmış bu da. Şimdi onu pet shop'a getiriyoruz. Anahtar. Hangisi, bu mu? Arkadaşlar kediyi çok zor çıkardık odunluktan. Ama şimdi çıkarttık. Şimdi pet shop'a getiriyoruz. Şimdi getiriyoruz. Ama çok tatlı değil mi? Kuyruğuna bakar mısınız? Çok tüylü. Getiriyoruz. Ay, çok tatlı ya. Öyle bir makyaj. Geldik arkadaşlar, şimdi sahibine vereceğiz. Bu ne be? Anne. Burada arkadaşlarımız getirdiler. Ne o? Buranın kedisi mi? Niye? Tut. Ne oldu? Kaçmış mıydı? Kayıptı. Aa aşkım. Ne oldu sana bebeğim? Sen niye kayboldun anne? Sırta bak anne. He? Sen niye kayboldun annem? Seni ezerler annem. Sen niye kayboldun aşkım benim? Kuyruğuna bak Aşkım. ya. Kuyruğuna bak. Bebişim benim. Ne oldu annem? Sana zarar verirler annem. Maşallah. Kediyi sahibine verdiğimiz için çok mutluyuz şu an içeride. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de şu kadar, elim kadar siyah tavşan buldum. Tavşan yavrusu. Hoşçakalın.